Hola, te doy la bienvenida a este encuentro de meditación. Hoy lunes vamos a meditar con la intención de que esta práctica sea de beneficio para nuestro cuerpo, energía y mente, y que eso nos permita transformarnos en condición favorable para el progreso de los demás seres. Realizo una inspiración profunda y al soltar el aire me relajo. Realizo una segunda inspiración profunda y al soltar el aire me relajo aún más. Realizo una tercera inspiración profunda. Esta vez, al soltar el aire, me relajo completamente. Siento el contacto de los pies con la tierra. Siento el contacto de la pelvis con el asiento. Sobre esos puntos de apoyo sólidos y estables que me brindan los pies y la pelvis, la columna vertebral se yergue amablemente
hacia arriba. Los hombros van ligeramente hacia atrás, permitiendo que el pecho se abra. La coronilla en la cima de la cabeza busca ir hacia el cielo, manteniendo la espalda erguida. Los ojos están entrecerrados. La lengua relajada descansa contra el techo del paladar. Las manos descansan sobre el regazo, palmas hacia arriba. Mi postura corporal es sólida y estable, pero a la vez relajada. Llevo la atención a la nariz. Observo cómo el aire entra y sale de la nariz. Respiro y soy consciente de la respiración que ocurre en la nariz. Llevo la atención a la coronilla.
en la cima de la cabeza. Tomo aire en cada inhalación y al soltar el aire relajo completamente la coronilla y el cuero cabelludo. Respiro y en cada exhalación dejo salir la tensión acumulada en la coronilla y el cuero cabelludo. Llevo la atención a las sienes, la sien derecha, la sien izquierda. Respiro y al soltar el aire, relajo las sienes. Respiro y al soltar el aire, dejo salir toda la tensión y la rigidez acumuladas en las sienes. Llevo la atención a la frente y el entrecejo. Respiro y al soltar el aire, relajo completamente la frente y el entrecejo. Respiro y en cada exhalación dejo salir toda la tensión y la rigidez acumulada
en la frente y el entrecejo. Llevo la atención a los ojos y los párpados. Respiro y al soltar el aire relajo completamente ojos y párpados. Respiro y en cada exhalación dejo salir la tensión y la rigidez acumuladas en ojos y párpados. Llevo la atención ahora a los músculos maceteros, a ambos lados de la cabeza. Músculo macetero es el músculo de la masticación. Respiro y al soltar el aire, relajo completamente los músculos maceteros a derecha e izquierda. Respiro y al soltar el aire, suelto toda la tensión y la rigidez acumulados en los músculos maceteros.
Llevo la atención ahora a la lengua. La punta de la lengua toca suavemente la parte de atrás de los dientes incisivos. El resto de la lengua está descansando, relajada, contra el techo del paladar. La lengua está tan relajada que se vuelve ancha, se expande a derecha e izquierda hasta tocar los dientes que hay arriba, a derecha e izquierda. Respiro y al soltar el aire relajo completamente la lengua. Seguimos respirando, pero ahora vamos a hacer un movimiento amplio. Al exhalar, abrimos bien grande la boca. El maxilar inferior desciende, la boca se abre en su máxima amplitud y la lengua sale hacia afuera, también al máximo. Luego, al inhalar, vuelvo a la posición de boca cerrada y lengua relajada contra el techo del paladar. Son 2 tiempos. Durante la inhalación, la boca está cerrada suavemente, con la lengua apoyada contra el techo del paladar. Durante la exhalación, la boca se abre al máximo y la lengua sale hacia afuera. Empezamos.
Abro y cierro para reunir mi energía y guardarla en el océano de la energía, en el abdomen. Si esta práctica que acaba de terminar me trae algún beneficio, que ese beneficio sea compartido con todos los seres. Gracias por tu presencia, que tengas paz y alegría.